Биһиги бу 2021 юбилейный выпуск 11 Б кылаас аатыттан тапталлаах оскуолабытын уонна учууталларбытын бу кэлбит 105 сааһынан Итии истинник эҕэрдэлиибит, баҕарыахпыт этэ, куруутун үүнэ-сайда туран, үөрүү-көтүү иннин диэки сүүрдүн. Күндү үөрэммит кыһабын Нам бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын 105 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна түгэнэн туһанаммын үөрэммит бу Учууталларбын, ытыктыыр күндү дьоммун эһиэхэ сүтүгүн ис-сүрэхтэн махталбын биллэрэбин. Итиэннэ оттон өссө даҕаны биһиги оскуолабыт салгыы сайдан, элбэх ыччаты үөрэтэн, олох киэҥ аартыгар таһаара турарыгар баҕарабын. Барыгытыгар үтүөнү, дьолу-соргуну дойду тэбэ сүрэҕиттэн Георгий.